Omu kavuyo ako, abahwezi ba Purezidenti bebembirwe Godfrey Katamba baareebwa omu kavuyo barikuriitana na Sheikh Kassim Kamugisha owabaire omuhwezi w'omujwekyerwa wa Purezidenti ahabwa Nakawa Division bwanyima y'obutakyeengana omu kukuuma akaruuru aka. Omu polling station zitari zimwe na zimwe nk'eya Makanga Golf Course n'ezindi, enjura yaarabanisamu eby'okuteera akaruuru bwanyima y'enjura eyaaba eijwiremu omuyaga okugwa ekyagyemesereza okuhindura omwanya gw'okuteereramu akaruuru n'obu kiraabe kitarikwikirizibwa. Golf Course. Ekyabaho kyatuma twafuura egi polling station haija omuyaga mwingi munonga munonga gurimu enjura y'amaani. So nikibaasa kureetera oburuuru bw'abantu obu baabateera burikubaasa kushiishikara munonga. So twasharamu nkaitwe nka ba officers twafuura polling station though n'obu kitari omu nteekateeka yaayo ninga shi tikiikiriziibwe kufuurira polling station kwonka. Natandika ndikusikaninga ndikusikaninga nanka register so byaba successful twamara twasikaninga nayesikaninga nka BVVK nagaruka nasikaninga presiding officer nagaruka nasikaninga other abo abakuratiireho mbwenu nka witnesses so ekyoma kirikutambura gye kirikukora gye. Bamwe omu bateezi b'akaruuru baagira ngu akakiiko karikutebeekanisa akaruuru kakaba kashemereire kutooza tenti okugira ngu empinduka y'obwire etateganisa okuteera akaruuru. Abantu bari lively tinka tinashangaho complaint yoona, tinashangaho abantu bari disorganized, tinashangaho ebizibu. Akaruuru kobaire karikugyenda gye munonga kwonka flag bearer wa movement yagura ba agents bangye baingi kandi boona yabahereza na tag zeye yabiha n'aha pulling station okugira ngu batampereza ki batampereza karuuru Mister Sam Arinaitwe. Niyo challenge number one ei ndikubugana. Secondly ha pulling stations ezi narabaho nyingi hariho esente nyingi ezi barikugaba kandi orikuzigaba ari bari ba agents booha ba Sam. Buri omwe omuteezi w'akaruuru barikumuheereza shiringi omutwaro omutwaro nikwo nyowe abantu bangambira kandi bamwe naareeba baziine. Kwonka nyowe naaba ntaine powers ninga obushoboorozi bw'okugira ngu abantu abo mpaho obundi mbaase kubasitopinga kwonka security bemereireho kandi esente barikuzigaba. Twagamba na Sam Arinaitwe, oyetsimbireho kandi okwatsire ebendera y'ekibiina kya nrm oku akaruuru aka kaateerwa. Eky'okubanza ndagira akaruuru aka kaaba more tense kandi kaazamu kushanga ngu ab'ebyokwerinda bariikiriza abantu kuterarizinga abantu bakaguma barabareeba kandi bateekateeka ngu gavumenti eretenga kukora kihango munonga kushanga ngu oraba ori nka flag bearer wa ruling party kwonka bamwe omu ofiisi za RDC bari kufasilitetinga abantu kubonabonesa abantu kushanga ngu hariho abantu abu baratiina n'okukwata barikukora ebintu bibi ahabw'okugira ngu baatiina kuteekaho keesi. Kwonka nenda kusiima pooriisi, nenda kusiima bamwe omu pooriisi, bamwe omu basirikare ba UPDF kugira ngu baagyezaho kurinda abantu baitu ba buriijo. Sentaro Sam Sentaro Sentaro Sam. Obwato okubara akaruru kuriyo nikugyenda omu maisho omu bicweka bitari bimwe na bimwe bya munisipariti ya Kabale kandi TV West neija kuba neekutsya amakuru g'abasinguzi. Sentaro Sam. Gashakwa Nelson ahimbisibwe. Sentaro Sam. Sentaro.